Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Bemnet. Again, I haven't changed my name yet, but I will not ever change it. دد شمدتكم ألترسو أنت خونكم إذا فيديو نعهم. I used to forget every word I study. لقيت مسحاد عركي عرلني رمو. Then he told me that, hey Bemnet, I just forget every word I study. قليل لأني ززت نعكوا قال السيرس أنا من تايه هنا قليل. Then I laughed at him. Then he said, why are you laughing? قليلني. My friend you are trapped قليلي بقى እንታይ መስለኩም ሓደ ግዜ SAT ዝበሃል ፈተና ክወስድ ኢለ ንስኮላርሺፕ ዝጠቕመካት ፈተና ማለት እዩ ናይ ማትስ ንእንግሊሽ ኒሃ እጂ ኣብቲ ናይ ማት ጽቡቕ ደሓኒ ነይረ ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ግን ቃላት ይሓፅረን ነይሩ ስለዚ ኣብቲ ሽዑ እዋን ኣብ ሰሙን ልዕሊ 200 ፕላስ ዝኾን ቃላት ከጽንዕ ወሲነ ማለት እዩ እንተኾነ ከቢድ ነይሩ ምክንያቱ ትጸናናዕ ዝጥቀመሉ ነበርኩ ጌጋ መንገዲ ስለዝነበረ ከምኡ ድማ ብዙሕ ቃላት ከጽንዕ ስለዝፍትን ነበርኩ ብጣዕሚ ከቢድ ነይሩ ግን ኣብ መወዳእታ እተን ቃላት ሸምዲደን ማለት እዩ ኣብቲ ናይ ፈተና ግዜ ምስ በጽሐ ክምዝገብ ኢለ ኸይድ ማለት እዩ ሽዑ እቲ ፈተና ክልተ ግዜ ዝውሰድ ነይሩ ኣብ ኢትዮጵያ ኣዲስ ኣበባ ማለት እዩ ደን በቃ ክልተ ግዜ ዝውሰድ ነይሩ ኣብ ሽዑ እዋን ክወስዶ ኣይከኣልኩን ኣይወሰድኩን እቲ ፈተና ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ እዋን እተን ሽዑ ሸምደድኩን ቃላት ብፍጹም ኣይዝክረኒ ምክንያቱ ጌጋ ኣጸናናዕ ቃላት ስለዝጥቀም ነበርኩ ማለት እዩ እዞም ዝፈልጦም ቃላት ሕጂ ዝጥቀመሎም كلهم بتحدش ميتد أنس تكمل زلوا خبز حجوان زحسكم يم أوكي so today كم يجيركم أو حتصير جزيك على تصنعوا كم دم أيترسعوا من أبزدلهم وانن أبزدلهم ساعاتن كاب أفهم كم زوجوا تجبروا له تدخلوا من قد خلنا نقولكم أما داتا حنت application نزي تردأكم مالتي تخلط فلكم نقولكم بزي كاتا application قرب كخبركم سلازخل بتعمي أقداسيتي أما داتا أنا قلت لكم يا مالتي كرمو أجن كم يجيرنا إنك آلات كانت صنع مسنبل كلتا تقمت من قد تاتك نقولكم يا مهنياتو نتكملوا نتاي مسلكم حج مبزحتينا ቃላት ከነጽንዕ ከለና ካብ ዲክሽነሪ ወይ ገለና ነንብብ ሕጂ እቲ ቀንዲ ኢፌክቲቭ ዝበሃል ናይ ቃላታት ጸናንዓ ናይ መጀመርያ is from listening ማለት እዩ ካብ ምስማዕ እዩ ቃላት ኣብ ሙሉእ ሓሳባት ክዝረቡ ከለዉ ካብኡ ምስማዕ እቲ most effective ዝበሃል ማለት እዩ ካልኣይ ከዓ ካብ ንባብ ክኾን ይኽእል መጽሓፍቲ ገለ ምንባብ ጋዜጣ ምንባብ ገለ ክኾን ይኽእል እዚአን ተን ክልተ ኢፌክቲቭ ዝበሃል ኣይን ካብ ዝወጻኢ ዘሎ ኮይኑ ሆማና ይስምዐኒ ስለዚ ተንክልተ መንገድታት ከተጽንዑ ለን ትኽእሉ ሓደ ካብ ቪድዮታት ምርኣይ ናብነት ፖድካስት ክኾን ይኽእል ፊልም ክኾን ይኽእል ዶክመንተሪ ቪድዮ ክኾን ይኽእል ዜና ምስማዕ ክኾን ይኽእል ካብዚኦም ኦኬ ካልአይቲ ካብ መጽሓፍቲ ወይ ጋዜጣታት ገለ ክኾን ይኽእል ካብ ኮሙታት ማለት እዩ እዛ መጽሓፍ በጣም ጠቃሚት ኦኬ if you read this book you will get something okay ስለዚ these are the best ways that you can memorize and remember words ምክንያቱ ሰንተንስ አሎ ምስቲ ታሪኻት ከተተኣሳስሩ ኢኹም እትሰብ ክዛረብ ከሎ ኢሞሽናቱ ትሪለሁም even you can understand the word without going to dictionary or something without searching anywhere ብዘይ ሰርች ምግባሩን ክትርድእዎ ትኽእሉ ኢኹም ተቓላት ካብ ሰባት ሰምዑ እንታሃልይኹም ወይ ካብ መጽሓፍ 50% of the words I learned are from that ማለት እዩ ከምዚ ብምስማዕ ብምንባብ ማለት እዩ ምክንያቱ I didn't even search for their meaning on dictionary somewhere ማለት እዩ ኣብ ዝኾነ ቦታውን ዲክሽነሪ ወይ ገለገለ ከንብብ ኣይፈትንኩም ምክንያቱ ትሰምዖ ከለኻ ሙሉእ ሓሳባት ስለ ዝኾነ እቲ ቃል እንታይ ምዃኑ ይርድአካ ካብ ትሰምዖ ከለኻ ካብ ዲክሽነሪ ምንባብ እንታይ ይሽግሩ እንታይ ኢልና እንታይ መስለኩም ኣብ ዲክሽነሪ ልዕሊ 2000 ዝኾን ቃላት ኣሎ ማለት እዩ more than 2000 plus ማለት እዩ ግን እቶም 2000 ቃላት ወይ ልዕሉ ዘለዎ ቃላት ኣይንጥቀመሎም ኢና ኣይንፈልጦም ኢና even the native speakers have never used it ተጠቂሞም ለማይፈልጡን እዮም ቶም native speakers ዝበሃሉ ማለት እዩ ኦኬ ናብነት let's say ትግርኛ ኣነ ይኽእል ትግርኛ ይዛረብ ኣለኹ ምሽዶ ጽቡቕ ጌር ይራዳድ ኣለኹ ጽቡቕ ጌር መልእኽቲ ይሕልፍ ኣለኹ ግን ኩሉ ትግርኛ ቃል ፈልጦ ዲኣነ ኣቦታትና ዝጥቀሙሉ ነበሩ ወይ ከዓ ኩሉ ትግርኛ ቃል ኣይፈልጦኒ ኣብ ዲክሽነሪ ዘሎ ትግርኛ ሁሉ ኣይፈልጦኒ ምክንያቱ ኣነ ካብ ሰባት ሰማዕኩ ወይ ኣብ ጥቃይ ዝነበሩ ሰባት ዝመሃሩኒ ይሲ ስለዚ እንግሊሽ ድማ ከምኡ ካብ ዲክሽነሪ ሆነጽንዕ ከለና ዘየድልዩ ቃላት ከነጽንዕ ንኽእልና ቪድዮ ንርኢ እንተኾይና መጽሓፍቲ ነንብብ እንተኾይና ግን most frequently used words ኢና ንርኢ ወይ ከዓ ብተደጋጋሚ ንጥቀመሎም ቃላት እዮም ኣብኡ ዝርከቡ ስለዚ በቃ በቀሊሉ በቋራጭ ከማን እዚ ንምዝራብ ጥራይ እንተኾንኩም ንኣብነት ንፈተና ገለ እንደሆይኑ ምናልባት ፉሊ ቃላት ክትፈልጡ ይግበአኩም ንምዝራብ ጥራይ እንተኾይኑ ግን you don't need to search dictionary ገለ ኣይድልየኩም በቃ ፎከስ ትገብሩ ዘለኩም ብዙሕ ግዜ ሰባት ዝጥቀሙሉ ቃላት እዩ እዚኦም ከዓ ምንታይ እዮም ዝርከቡ ኣብ ቪድዮ ወይ ከዓ ኣብ ጋዜጣ ኣብ መጽሓፍቲ ገለ እዮም ዝርከቡ ታዝበለጸት ግን ቪድዮ ኦኬ ዳስ ቪድዮ በቃ ታዝበለጸት ምክንያቱ ሓደ ናይ ምስማዕ ክእለትኩም ይምዕብል ኣሎ ካልኣይ ንጥቀመሎም ቃላት ትፈልጡ ኣለኹም ስለዚ ከም ዝበልኩም ዘን ክልተ መንገድታት እተን ዝበለጻ okay now let me just share you an application that will foster your long memory ወይ ከዓ ሓደ ነገር ንነዊሕ ግዜ ንኽዝክርዎ ትገብረኩም application recommend ክገብረኩም እዚ application ኣነ ጥቀመላ not only for English ንእንግሊሽ ጥራይ ኣይኮንኩን ዝጥቀመላ ካልኦት chemistry physics ቃላት ገለ ምሻሎ definition ገለ ንዓኦም ንምጽናዕ ዝጥቀመላ application ብዙሕ
كريكم يدحن انتي كم زلو ابا مالتي قديمه كمي كم تكمل خريكم ودحركا بحنساب كمي يركم كتقموا لهم تخلوا خريكم اوكي نايتا ابلكيشن سم ريم نوت يبحال اب ستور بلاي ستور كيركم تروحوا تدخلوا this is the application as you see the medicine زمهار سبات the application بتاعهم تقموا له ذات ريوان زلهم قال انتي تبلالا quiet تبلالا quiet ስለዚህ ኳይት እንታይ ምዃና ክምልሳት ጽበየን ባዕለይ ክጽሕፍ ክእል እንተ ደለ ተዚ ኮይን ድማ show answer ክብላ ስለዚ እቲ definition ከተርእኒ ኦኬ did I remember this word እዛ ቃል ዘኪርያ ደ እንተ ዘይዘኪርያ እንታይ ብላ መስለኩም forget ይብላ forget I forget that one ስለዚ ድሕሪ ከምዛ ትሪዋ ዘለኹም 1 minute ትብላላ ምሽ ድሕሪ ሓደ ከም ትመጸኒ ኣትገብር ማለት እዩ remember ተለያኻ ድሕሪ 24 ሰዓት ከም ትመጸኒ እዛ ቃል ኣትገብር ኣነ ሕጂ let's say I forget this one ስለዚ ቀጥታ ክትመጸን ደሊ ካልኣ ግዜ ክለማመድ ከለኹ እዛ ቃል ቀጥታ ክትመጸኒ ሕጂ እንታይ ከም ትገብሩ እዛ ኣፕሊኬሽን ክትጥቀሙ ከለኹም እንታይ ትገብሩ ኣብ ሰሙን እቶም ቃላት ተጽንዑም ኣብዚኣ ምሽ ትጽሕፉን ከም ይርኩም ከም ትጽሕፉ ክረይኩም ሽዑ ቀልጢፍኩም ክትምዕብሉ ተደሊሁም ኣብ ሰሙን 3 ግዜ ክትደግሞም ኣለኩም ንዝበለጸ ንምዝካር ማለት እዩ as you want በቃ ከም ዝደለኹም ወሱ I forget ክብላ is this one I forget okay ስለዚ go to next card እጅሃ ካላም ጽያትለ this is another word this is quiet so now I'm going to say that show answer again I forget this one I forget ተለያ ሕጂ ድሕሪ ሓደ ደቂቃ ክትመጸንያ ሕጂ ታቀድም ዝረሳዕ እኳ ቀልጢፋ ክትመጸንያ ሕጂ ትሪኢኹም ታናይ አንቶይ ማለት እዩ quiet ስለዚ መጽያትንላ I'm not going to get wrong of this one again ስለዚ ካልኣ ግዜ ኣይክጋገያኒ ከም እንዳገበርኩም ሕጂ እንታይ ትገብሩ እንታይ አንጠቅመኩም ተልኩም እዛ አፕሊኬሽን ሓደ ነገር ምስተጋገሁሞ ቀጥታ ካብት ጌጋሁም ተማሂርኩም ካልኣ ግዜያት መጽኦኩም ከላ ጽቡቅ ጌርኩም ንኽትምልሱ አይ ማለት ስለዚ ብዙሕ ቃላት ከተጽንዑ ከለኹም ኩሉ ግዜ ኻኒ ማለት ክደጋግሙ ኣለኩም ምክንያቱ ኮንፊዥን ክትሓዋውሰኩም ንኽእል ስለዚ በዛ አፕሊኬሽን ጌርኩም ትለማመድዎ ትኽእሉኹም ቶን ቃላት ቀልጢፍኩም ክትዝክርዎም ትኽእሉኹም ድማ ኣይትርስዑምን ኣብ ዝደለኹም ግዜ ድማ ካብኣፍኩም ክወጹ ከም ዝኽእሉ ትገብሩ ትኽእሉኹም again ናይዛ አፕሊኬሽን ጥቕሚ እንታይ መስለኩም ዝረሳዕናዮ ቃላት ካጌጋና ንኽንማሃር እዩ ምክንያቱ አንተ ቃል ተተጋጊና ካልኣ ግዜ ደጊማት መጸና ሽዑ ካልኣ ግዜ ምክንያቱ ዝክራይና ዝተጋገናዮ ነገር ኣይንስዕና ስለዚ ክንምልስ አይና ቆም እንዳበልና ብዙሓት ቃላት ክንማር ንኽእል ማለት this is the best way that you can learn many words ማለት እዩ ብዙሕ ቃላት ክትማሩ ተደሊኹም እዚያ መንገዲ ዝበለጸት ያ ስለዚ ከም ዝጌርኩም okay now I will show you how we can do this ከም ይጌርኩም ከም ትገብሩ ሓደ በሓደ خريكم let's create a file ስለዚ ከምዝ ምስራኹም ኣብዛ create ትብዘላ ኣብኣ ካርሚ okay then create ምስበልኳ document ደክገብር handwritten document ዲዩ ወይስ pdf upload ክገብር ደሊ file ዲ upload ክገብር ደሊ document ይለለሁ the document name is English vocabulary let's say English vocabulary let's say so now new word I learned for example let's say new word I learned is procrastination is a new word that I learned this week let's say then እንታይ ትገብሩ ማለት ናይ ሕቶ ምልክት ክትገብሩ ኣብዛ ኢኳል ምልክት ትሪዋ ዘለኹም ኣብ ኣምስገርኩም ዋላውን AI ኣለዋ ባዕላ definition ክትጽፈልኩም ትኽእላ now you see procrastination ስለዚ space double space okay ሕጂ እንታይ መስለኩም እዛ ትሪዋ ዘለኹም definition ጥራይ ጽሕፍ ዘኽእል ብዙሓት ነገራት definition ጽሕፍ ኣሎ example ካ ጽሕፍ ተደሊ እንታይ ይገብር ካልእቲ equals to ይሃር ማለት እዩ ስለዚ ንታሕቲ ትወርድ ብዙሕ ዓይነት ነገር ክጽሕፍ ከም ዝኽእል ትነግረና I procrastinate every morning okay another word let's say promiscuity means just the act of having different sexual partner it's like that ስለዚ ኣብዚ AI ባዕሉ ጽሕፈለይ ይኽእል okay ስለዚ እንታይ ክገብር ኣብዛ press space ትብለንላ ባዕሉ ንኽመልአለይ ስለዚ space ክገብር ሪኩማ ኩሉ ነገር ጽሕፍለይ ሕጂ እንታይ ከም ትገብሩ መጀመርያ definition ጽሕፉ ሽውኻ example ብዙሓት example መኽጽሕፍ ሽዑ ከሪእኩም ሕቶ እንዳገበርኩም ማለት እዩ okay now I have prepared 4 flashcard ማለት እዩ 4 flashcard ኣዳልየለሁ now I will show you how we can test your knowledge here ከመይ ጌርኩም ትፍልጠትኩም ትልክዕሉ ወይ ከዓ ዘሸምደድኩም መቃል ከመይ ጌርኩም ደጊምኩም ተጽንዕዋ ከሪእኩም okay now let's just this one ኣብ ዝላዕሊ ትሪእዋ ዘለኹም ንዓ ኢኹም ትሃርሙዋ ስለዚ 4 flashcard ሰሪሐሉ right means I think it's a public violence or disturbance ማለት እዩ then example the riot is causing disaster in the city okay did I answer this question Melissa let me check show answer ይብላ ማለት እዩ now as you see እንደዚህ Melissa forgettable partially recalled ብክንደይ ሓይሊ ተመሊስያ ድሕሪ 12 ሰዓት ከም ትመጽን ገብር ብዚ ብድሓን ኣገባብ ተመሊስያ recalled with effort ማለት be effort ቁርብ ክስታይ ከቢዳት ነራ ገለ ማለት እዩ easily recalled ሆነها በቀሊሉ መልስያ I will never forget it በቃ ክርሳዕ አይከልኒ ገለ እንተ ኢለኻ እዛ easily recalled ድሕሪ 4 መዓልታት መጽንያ I easily recall this one I will never see it again now ማለት እዩ ክል 4 መዓልት ዝኣክል ኣይክሪኣኒ ማለት እዩ okay now let's go easily recalled
another question came to me. Another word came to me. Okay, promiscuity. What does it mean? Promiscuity. Promiscuity is I don't remember it. አይዝክራኒ now ስለዚ ይዝክራ show answer ክብላይ አይዘክርኳን ምሽ ስለዚ ወልሓንቲ ይዘክርኩን multiple sexual partners. Oh, that was multiple sexual partner. Okay, ስለዚ አይርሳዕኒ now I will say it forget ክብላይ ስለዚ ድሕሪ ሓደ ዳ ክትመፀኒ ማለት እዩ ሕቶ now I will say it forget. Okay, another word came to me. Procrastination. Procrastination, what does it mean? Procrastination is the act of delaying or postponing an activity. So I really remember this word. So this application is so good to remember everything you study, especially if you want to study more words in a short period of time. بحتصير جيزة بزوح قال كذا صنع أنت اليوم the application مرجعهم يا. Okay, I use this application. زخون أقدر شير زقول لكم أنا زدكم اللي نعايز دامني. Okay, سلازين تعملوني قبع مالتي. Now if this application doesn't fit with you ويكا اندحر دا كبار كوينة ترأياتكم ذا application you can use physical flashcard كتقوم تدخلهم. Let me just bring it for you. Where is that man? أبزين نابنت this one. Let me just pull this one. You see, that's what I do over here. If you see بس تريوز لهم زهانة كوم تكمل حدا جزء. Now لا تقول مسلكم نابنت. As I said, promiscuity is a new word I learned. Promiscuity حداش قال تمهار كوالا. Okay, promiscuity. So promiscuity is, I think it's an adjective. I think so. I'm not quite sure about that thing, but it's an adjective. So let's abzit. What kind of part of speech is that? The definition بس قمت ألقى صحفة لكم. So أما ذلك أسيهم كخانة خال أبزخانة من دا كم زجيركم تلتفوازيا. Now you will see it. Now you will just post over here. Let me just say. I'll post قبل شو كتريوا promiscuity. What does it mean? مسرح ما أبزي. promiscuity. What does it mean? Just ولا زخانة خد لما أبز لتف مش تبلو. كلهم قالت هابزلو. now اتهم حدش قالت اتهم قالت بز كتريوا منهم بقمت قالون قال ناتهم definition كتريهم ناتهم أقلال زمالت. سلازي promiscuity what does it mean قال كتذكروها فتنو. اوكي كتذكروها مس فتنكم انت تقبروا كم زاغيركم انت ذكركم ما مجمرات فتنو مسكات ابياتكم اتا ملس تريوا. اوكي الكم كتذكروها انت زيكيلكم ناقد ميتمصوا بتي بت تقبروها كتذكروها انت خيلكم كا ابزلاتا تخون مالتي. سلازي زي ذكرو بقدم يتمصوا إذا فيديو تنوح على خبرات تخطاتلتي. I hope you get something from this video. كابزا فيديو قال ربحكم تخوني لتسفى قبر هون نقر ترخيبكم. please subscribe to my channel please. أبز channelنا هم تفوتو والحين تغفلي تاينا حتىنا دادا subscribe تراي قبور لنا. thank you so much. I appreciate that.